Hello, Tung, Nakzang le Buangmual ZRA ten a halvai hih social media kinial ngeingai ven maw, nang bangci muh na hia, gen dih o. Hih vai bel ZRA lamte bel kihem kei le kei bang thei zaw e ka cih nopna maw. Pasal vai lo sa e. A sepna uh pholak ding e maw. Ka cihte a kihemna put e zong a thuala khat a ciangpiah sia hoih khat tawh kihem leu zong phamawh lo e maw. Ko a li kei cih dan lulu khat a Pidawta hal lamte mah hong pai tohte cih dan khawng thang khawng pau thun gen mawkmawk e maw. Hih pen tua bang ziau tawh a kingah dih kei vaw. Ka cih ciah amau gam hal ding cih khawng tua za mi hai Nakzang a teng ding hiam mate. Amau le amau ai nu. Tua ei le ei ngal Zomi sungah na thei om leng gen le cing kira cing nuam le maw. Tua dan a khoi sen reuh nuam kai ve. Tua hi na hih vai tawh kisai khawng pen mawk gen ding a pen tua dan a kep mawk ding pen a i thei ding thu i vet ki hi pen hal cih taka a kihal hi Nakzang pen ka cih nopna maw, ken a khua thei e. Amau pen a khua uh hi Nakzang lei om e maw. Ko lamten tuk le khal le ka kanna uh lei khat ahi ve. Tua hi cianga amau zong a khua uh zong ahi tui sawm lui ci mawk e, khat in a khen in a kei i sik khak lai ci nei maw. Tua in a khua zong a lang khat a lui neu khat zong a hau khat hi lai cia maw. A tua bang a inn khat kang khawng, inn nih kang, inn thum kang cih khawng tawh ka le zong lang khat khawng zong kang kha ve. A tua bang zeizai khawng a kang thei ding inn hi kha lo e maw. Tua hi cia zuau cih taka zuau phuak e. Tua hi ZRA te pen zuau bulom huih bung ui vang neu vang hi ka cih den kei tua e. Ka cih nopna a kiamna pua le zong hi pen sizi a ya a ko ka hal hi ti siang hi kei sa ko ka lut nading uh hi teng pana hong block den uh hi cia maw. CC te Tonzang CDF te ni teng pen kua le zong ka lampi ding ka totna ding hi bek om ahi cia tua banga hong hihna mun ahi cianga hi pen kua tu kua ta kizah lo teng khe tu ka hal tum ding hi galvai a man dong pen kuamah teng khe un cih khawng tua lam panga nang neu bel lam khat pan. Pasal vai maw? Pasal vai e, kei bang hi leng tua dan a nang ding e maw. Pasal khat, khat hin maw. Pasal galkap taktak hi leng maw. Nal liam von tawi tangpa ka hi cih bel e ken nik teng leu ci le ken maw. Ka cih nopna a nang nop uh le tua bek lampi a mai ve. Gentehna thuman a la gen ding la nang ding. Nang ding e, zong a man hi le lai ve. Hi na nang pen a tua kantan tawh Tonzang lut thei lo den kei ei cia maw. A tua i cia hi pen ti siang hi kei sa ka lut nading mun uh ei cia maw. Hi teng pen ko a dia sizi e ya ka hi uh hi. A cih suk giap lel ding e. Kei bang hi leng ZRA lam a pang ding leng tua dan a dawk vet ding e. Tua hi le zong vang nei zo bang ci dia amau supporter te na CC te Tonzang CDF te tua mi ven hal tum ding mai zong ci thei ding e maw. Tua na tua dan lo a hei niang nuam niang lo cia zuau huk nak nak luai cia maw. Tua dan a zuau khong phuak lo zo ding ina pasal vai an siang gen suk gen zo ding e. Amah min khempeuh na thei veve. Thei veve ina it kul lo e. Tun tua tu zinga i zol ta nei te na ka tai kei ci na suahte mel su na ci dan ka paw le maw. Tua dan tua kibang hi na. Hi pen it thei thui lo e maw. Ka ci cia Nakzang te gen pen nak man lo mahmah ai pen. Tete Bungmual te gen man e maw. A Bungmual cia hi a ko lam hong i pai, pai tawh i cia hi, a khua pen CC te i kahgen sakhan cih dan lulu khat a om thei ding dinmun le an nekna maw. Tua ding ai cia maw, tua thei ai cia a hal hi lele maw. Tua tegel pen bang ci dia, sizi a yan ci leng bel bang ci dia, deihta kei sak tua ki leng. Lem maw. A lem tua ki na, a tua lampang pen siang gen le luel la, im neng nang se kei zaw le uh, tua le a supporter te zong a kim le pam in zong ai thei duai maw. Ka cihte ko hong do taktak ta hong lau vet kong cia kisem ho i cia maw. Pasal vai set lo kai ke hi vai a maw. Te ZRA te pen a ngap lo i zong zong kuan lo lel ding e maw. Ka cihcih gal do zo lo ding hi, amau a galkapte gina lo hi ka cihcih tua e tua. A kuan sung bang ua singgial tangate bang tupi thau khawng zo thau khawng tawh ken ciau cin. Ken tua na gawm na theihsak lai den hi veng aw. A khua sungate maw? Hi lo, a singgial tanga teng kuan to ai cia e. Kikaikhawm bang ai cia, hua a singgial tanga sakhan tua Siado Khup lai na na in pi gei a sakhan a pen e. A cing ding om lo ai cianga a ko khua khawng kai to gawp dan mai ve. Pumhawl to dan e. Ni khat zong training sin lote khawng zo thau to koih to dan ve. Tua khawngte i theih cianga pen i te zuau pen kinak lat lo a mah e maw. A bang a kang pen theih cih taka ken theihpih ngei hi vai maw. Ka cih nopna khangluite cih dan le teci pang ding leng zeda le lam pan bel suang kei na bet kei ngei ken tua vai maw. Ka cih te amau bel Zomi zuau lente na zeda le te panpi ciang hi vai a bel ken bel suang tum kei nun ci le bel pai lian ding kei. Kei sing huam kei ka gui ka zam. Um gui gam mai gum gui gam lak nam kei ngei ci lian nge maw. Ka cih cia ahi dan uh hua lam pan amau focus ten ken tel lua e. Tua hi na i dan khawng pen a gen ngam mawk uh pen a statement khawng uh ah Zo mumung beng ba yen beuh ci bia e maw. Zo mumung pen Tawlan hi khit a Tonzang teng cianga ong om cianga sem pali maw. Tua ma peka beng ba yen pen zeda le te zawi ve. Mawngmawk tua khawng te khawng khat veivei te suak sang nem num mawk amau le mau kham khanglui teng thal lam cil siat ci ei tung tu kik a cih dan e maw. Suahsak zong kul vet lo zaw e. Beng khawng zong mau gen na ding hang om lo e ka cih te. Hai vai e. Tun a sepna khempeuh amau le mau kikai awk den e. Langbawm e a kau awk cih dan a. Tun en o. Awk den kei vai. Hi lai a, tun Thang Khawm Pau genna bang e. In Tonzang a kido ciang vua CC te, Tungzang pana mawtaw nih pai phei na tua ten a hal to zong hi thei. Cina. Tungzang pan pai leng, Tonzang lam mate, tua Nakzang kinawk di maw le. Tungzang lam pana Nakzang a nawk nading cih limlim na a lampi om lo ei. Tua le. Hia Zalui lam pan hong leng kha to, Anlang lam pan hong pai kha to ci le. Zong uk thei ding e. Ama Tungzang khong Tedim mi hong nen huam ding cia maw. Tua khong pen zo tiam bel le tua ve ka ci. Wa Thang Khawm Pau te khong pau phangphang, pau phangphang dia le maw. Tun ken vik ta ding e. Ka ci cia kei tel luatna gam ciang bek ken gen ing ka ci det tua ve. Ka ci cia lai ka khah sima maw. Lai khah sima ci nei, lai ka khah cia lai khah sima. Mi gam khong gen, tena Tungzang khong gen leng ken tel lo kai cia, ken gen nuam lo e maw. A yang a khua om zia pen ken gamlim pan tel lo le le. Ken ni ZIUSA te gamlim thuk hiat pi a gol pen lei ngei e maw. Kua teng kinai cih pen ko leuleu cia Tonzang ka pai nop uh le Nakzang ka phiat lo kha maw e. Tete Nakzang Pastor khat i thugen pa pan a sing a kha, a khing a sa tui lum na ngawn maw. Hong kidawn na khua hi a cih pen a khia lel lo e. Amau a pana tui tum pen Taibuk tang hong phato din a kito kah vengvang hi. Mizo gam pai mah bang e. Tua kha di mawk e. Tua ai ciang a ai ten zong a hua tanga pang ai ciang a tua kimate kiang a om leh tua lei kantang thei lo ding cih tel lua uh hei cia maw. Tua zong in ah tua pen bel kantang zo e maw. Tua kidona lian in hong gen kik hi leng maw. Bek kik pang ni ci leng. A yang a, a Tonzang a om sakhan a va kap uh cia a zo ding kisan nuam lo lua lua dan uh e. Lawmte lawmom, lawmte sikkute damtaka damlut hi lan dan tawh a lawmomna teng deng mengmeng dan e, tua pana pulh ziahziah dan e. Oh, sigawp maw? Tua pana guai piang mahmah kei cia bing le buanga tai khe suk un ah a misite khawng uh dum khat a thum ta bang vui ci ve. Tua dan a kivui gawp lial lua in a ta pen tua na huih tunte khawng a pau ngam lohna tua e maw. Na lulunte khawng nak sih lo na no e. A tua lel luat uh cia nak thang paih lo ta uh ai cia tua teng tawh Nakzang khawng hal tum mang suk dan uh e. A ciah kik uh ciang. A ciah kik ciah hal pat uh hi, hi vai pen maw. Tua hal a zong hia a khua vua khuapi pitek putek, tai zo lo tuate khong amau man hem khia cih khong hia maw. A kah to lam va gual zo lam lam kisa uh ai cia hal ngai lo pat ne. A ciah lam a ciah hal e. Tua zong a sakhan buah Amau zo ding a kisa lo dan uh e Tonzang e. Tonzang sakhan ah zong numei teng bek tawh kido ci lai ven tua. Na sese dia. Na ui tun bang uh na gen na 80% pen kila zo hi cih khong gen man nong e maw. Gentehna bawlung puai bang kidem in ah, nidang a kidem ngei khat bang Barcelona le Liverpool bang e. Hun cing det kuan a goal li bang sa zo ci dan e. Goal thum tuak. Barcelona te kuan a pen Liverpool ten goal li a lel, goal thum a lel e maw. Liverpool te kuan a kisuih kik ciang a goal thum tuak ta hi a cin ding kuan a goal khat khum kiau in tua tong kah to cih dan e. Sit zi bi wai cih khawng mate. Tua dan a piang lem de mau mawk lo pe. Na lo mom gop lian luai ca lawm ten. Khut lian maw. Khut lian e. A yang hi mun a bang ka gen nop bang hiam cih leh, tuhun galkap i cih pen pilna tawh sep hun hi ka cih tua e. Amau Tonzang CDF te pen mahamei nei ei ciam maw. Mi khuak tampi kigawmte i khuak pen ZRA le te khuak kibang lomtang meimai ten zo lo cihna e maw. Hi mai ve. He, tua ve ka i cih cih tua e. Khuak i cih pen tampi kigawm kul e khantoh nop le zong maw. Tun USA khong refugee khong la la lai ciang. Hi taka mipilte mau a kemkem e maw. Tuate khuak teng man man hong man man uh ahih ciang a. Gamdang mipil teng kaikhawm. Kaikhawm khawm ahih ciang a. Amau tua nei ahih ciang tua tawh gamdang teng hong sim uh cia zo e maw. Tun Sente khawng in amau a tek ci ahih ciang American te i system pilna khuak pen mi tampi a kigawm pen zo thei lo tua i zawi ve. Tua pen i a theih huai mahmah e maw. Tun tua a khuak uh lel hi zaw, tua hi ciang a numei teng lel hi na, nik teng uh en ka ci e maw. A taktak a mipi lui le tua numei om laitakin a singgam in lut to khawm lo lel lo lel ding e maw. Khut mat zo ding e. Khut mat zo ding e. Tua pen mau thei lo, hai lo hei hoi hoi cia. Zo na lel ni cia ngak ngak kal ua lawmte. Khuaivai tung bang tai ciang a zial tum suk e. Tua hi nak sih mahmah e, tun a luang a si zah zong a gen ngam vet lo e maw. Tua danin thu i cih khawng pen im lo ding e. Tua in halvai khawng zong pen sitzi a ko ka hal mah uh hi a cih lel ding. Tun thongen nai ina bang hang pek bawng lut na hiam a cih lai 2015 khawng a e. CC te lam pana te, CNF te lam pana te thudotna. Ti CC keisa tawh lut, ka lut uh hi a cih ziau ning niang e. Tua dana gen ding e. Tuna media te khawng kipilsak mawkmawk e. Hiten tuate pawl a limzepna dana zem thei lo e maw. Tua dana zepsak leklek leu zong a dan khat om lai ve. Amau khem sawm thapai ve. Khem lam a pang lo dina. A kizawi tawna le amau a dia zong a hi takpi maw. Thuman gen lel ding e. Gen ding. Tua Buangmual le Nakzang pen amau hi tegel pen a tup lo a phamawh e, si zi a ya maw. Biwa cia de ni yai ta e. Tua hi cianga amau hi pen ip sawm hong kinga lo ding e. Be yam le kham tung maw tua cite pawl i ta e. Tua danina hi muna bang ci dia. Ai ci lelhna kei uh zong kai ci ngaihsut kik teh mawhna in zong lel sa ing. Ken kai cihna. Vang nei nawn lo. Vang nei nawn lo. Cih nopna. Kei kiang kigen ngei ka theih khat ah. Maitai san in ka hatna pen ka khut tum a mi ci maw. Holyfield in ah ka hatna pen Pasian khut sung a mi a cih dan e. Cih nopna. ZRA le te pen ngong tak ngong tak den. A makai uh kilaih ta leh kilamdang tuan lo den ahi ci a maw. Tua hi cianga amau hatna pen Pasian in na thei lo le laih ci a maw. Tua hi cia Tonzang CDF te pen gum zaw hi cih a ci nuam e, kei muhna maw. Zong hi ding e. Pasian amau lo a pang zaw hi a ci e. Tua mah banga tun amau hih ciang dongah ong khiat khak uh pen Pasian in ZRA le te pen Zogam sungah deih nawn lo hi cih zong ong lak ta hi mawk hi a ci kai. ZRA te mi seng piah cihte pawl dan e. ZRA te policy pen nidang a i neu lai a tamai khong i sin ciang a chun sanit. Amau tu dong pua pua lai mawk e maw. Zong tawte gualzo ngei lo hi ka cihna pen ka theihna khat ah amau makai pen mipil teng koih in a nuai a teng miai teng koih a cia tuhun system tawh kituak lo e maw. Ka cih ngei mahmah galkap i cih khong pilna nei teng bekin sep hun ta hi maw. Tuhun pen electronic system tawh sep kul e. Gentehna khut tawh mek ziauziau khong e. Gentehna kei ha ding ci ding a tum ning cihte pawl kingah nawn lo e maw. Min khut tawh mek ziau ding that ding mawk e maw. Tua hun ahi cia pen a khuang mahmah zong lung ah mi nawn vet lo e maw. Tua ahi cia ZRA pen mawk panpih kei un. Amau mipil misiam nei lo ahi cia cikmah nawn gualzo lo ding hi ka cih cih tua ahi ve. Nunglam pek a zong mipilte bek i sep ding hi galkap cih pen. Tua i laikhakna bangzah na hiam bel thei keng tua na ngai kik kik le uh tua pan a patna pan ngai kik le uh a thei nuam ten maw. Tua pan hong comment thei kha ding hi ve. Ka cihte hi mai hi ahi zon maw. Cih pen amau hi ukdan zui cin hi. Hong nial nuam om kha. Hong nial nuam om kha le tua pan na ngai kik le uh. Tua manga ken thu ka gente tua ka gen ang a veka ka gen khit lo ang sau lo dei cia mai la zop thei dia ken gen khol e. Tua hi cianga muhkholhna zong i gen kul e. Tua hi cianga tu tung bang pen bang hang lel hiam cih pen ZRA ten galdo dan le a langte pilna siamna bang tan hi ding cih a theih loh mana pinia a zi cina a lel lui zawi ve. Luena tawh zo ding hi leh amau zo lo ding e maw. Thahatna kizang thei leh. Gentehna ken ku khan pinia kum 5 bang na sinin nang lawn mang ning sui mang ning khawng ci kha ding e maw. Yang kei kimuang ta nam khinkhian ning cih dan e. Cih bang dan a cih ta ken sin takpi hi leng ken nang kong zawh kul e cih dan ken a phuakhak piai ven na ci a. Tua bang dan a ngaihsut ding hun ta e maw. Tun amau CC te khawng Kachin gam khawng lettui a galkap ciatciat e maw. Tua cia amau miten bangtan service nei bang ciang ina siamna nei cih pen tel lo pia amau ina om muang sakap thei khawng peuh kimuanpihpih e. Ka sakap bel limkhang mahmah eng cihte pawl khawng peuh tuna kizang thei nawn lo e. Ka cih cia tuhun cia sniper cih khawng a kizat hun pen phawk hun ta e. Tua a tang nangawn bangzah hat a liphi a bangzah tana amah bangzah khauh hiam cih nangawn tun min a theng thei tai ve. Tua khawng i ngaihsut ding kisam hun a amau ina om bengkham peuh lui panga om peuh kai to diam luam hun a a mi tawh pum kuan suk e. Taimang ker sum gin ding dan hi tuak ahi. Tua dan in na pen tu kho na kido dante. Tu Russia te gam uah mi tampi tak galkap tampi tak e. A yang Ukraine te pen hong do do in tun hi zo vet lo i cih cih tun nih vei bang ka gen nai kha ta ding e maw. Cih bang dan min ni biuha bek hi lo na khuak tawh gal kido hun ahi cia maw. Tun mawng tu meh lian kizat khawng mi si lo dia kizang ahi hun khawng tel hun ta e maw. Tun na ma la te khawng uh zong a tua dan ma ama i galkap teng pum muan in a zi tarik peuh tawh gal kizo ding hun hi nawn lo e maw. Ei theih dia ei gam a i neu lai a zi tarik khawng a minthang hun e. Tun bel a zang lai diam zong tam tel nawn khang in maw. I galkap te i galkap lui te khawng te i gal a galkap lai a thau puak te khawng zi tari a cih cia i bang thupi a kisa lua ngaungau hi ven. A yang tu hun te tua zi tari cih te khawng singtawng a bang lel ding dan e maw. Cih nopna kho hun kikhel ta e. Tua le hi i gam, Zogam uk ding pen bel mipil ma kisam ngiat e maw. Pilna zong in a deihsakna le itna zong kisam e. Ei pen Khristian gam i mana maw. Gam hiang a cici i cia Pasian i zahtak kei leh bel cikmah hun gualzo kei ni. Tua le tua tawh kituak mah in tawmkhat hong behlap lai inla, hih Zomite sungah mede Pasian thu um hi hang kici nguknguk in ah, hih ZRA lam ahi zong, Zomi sung ahi zong i muh zia, i pai zia, Pasian nasemte a kipan i kipatta, i kimakaih ziate, tua tawh kituakin nang e koici muh, hoihsa maw hoihsa lo? Hih dan tawh pai toto leng tua semang ni ahi zong mede, Pasian a ngawi kente ahi zong, amau Pasian kilawm na sa hiam ci pak ni, hih zahta i buai zong i Zogam sungah CDF Tonzang zeta le cih khong bek zong maw, Khristian la hi i sanggam tanau ci pak ni maw. Tua hi na, buai lopi ding kei bang buai sa maw. In nang bang sia muh nei a le? Ken bel hong sawt ka tam lo ci. Gen le lo. Tuiphum sung kitaptapnate khong kette maw. Ei ang sung khual luatna teng khong tawh kimawhsakna om in ah, i hih tohtoh pen na kikhialh mahmah hi. Gentehna, RC te bangin amau a, Seven te bang, Day te bang amau a tungah buaina lawmlawm luat nei ngei lo e maw. Tuiphum sung khong buai mahmah den in ah, a bulpite khong mawh saksak uh ei maw. Hi na, tua CDF te khong in zong bangci dia CC khong a pom deihna khong a gen dan uh ka zak dan pen ZBA piankhiatna khong tawh gen uh. Tate lah hih ZBCM ta khong zong ZBC kitap pan hi khong cia gengen e maw. Ka cihnopna, tuate khong Pasian in hunsa hong tamsak in ah, hong kasak ci ni ei maw. Ahih ciangah, ahi hang tua tungtawnin en hamphatna bangzah ngah ka hiam cih a thupha na sim kha ngei lo sa. Gentehna, a diakdiak a ZBCM bang ei Kawlgam bangah hong hi zo lo khol lo e. Tua USA khong, refugee khong tawh i tun cianga, a mi hong tam kei cianga, tuamtuam pana kikhopna khong om cianga, amau zong North America khong tawh hong kizom ci ni. Tate zong USA khong i tun cia ei a tungten pawlpi ding khong om khol loin om peuhpeuh i pom cia amau ate a tung masa khat le nih khong na maih cia maw. Tua tawh i om om cia amau a tua pen a mi hong tam cianga tua tawh Kawlgam bup ah bangci dia tatana bangci dia MBC dan ahi maw ci ni. Biakna hi lo, biakna kiphut theih ahihna maw. Amau kizop theihna a thuk lua e tua pen. Tua khong hong ngah khia uh na, tua pana hong mawk gingto in a tua teng pen ZIUSA te le ten koppihna, ZIUSA makaite lah ZRA te tawh kipawl hi zel e maw. A tua pana tua te na Zomi Nam Ni khong ahi zong a, a tuamtuamte ah ZBCM pen hong len toto tai cia maw. Amau lah tua hong nau sawt nai lo e. 2000 le bangzah i tam maw, 15 kibuai tam maw. Sawt lo nai kei bua tua pen. 2010 khit ci ziau ni, a ning thei khang ina. Nak pai ci nei. 10 ciang bel ngah nai lo e. A tua khong a la khong phuak kei de pun a bak tawng ding ka sak lai ina hi bang i ngah khong ci khong ci mai nei. A la zong va zong man keng khat i phuah bang ka theih khat ka sang kahpih khat i de pin maw. Tua dan khong a hi ken Pasian hong piak thupha hi zaw hi cih lampang in la ina tua dan in gal le sa lampang in la kei kha leu bel amau zong i Zogam a ding a Pasian in na a hoih mahmah ding panpih nuam hi. Tuate hang pana deihtaka ZRA pen hong sisian mawk uh hi a ci kai ve. Tua hi na hih munah bang khialsa ka hiam cih leh Tonzang CDF te le ZRA ten pen Tuiphum biakna lam panin ah lampi hong tuak un maw. Ahi zongin ah Tonzang CDF ten bel ZRA te sang tatsia zaw lo e. Tua mana tua thuak ding nate zong Pasian kem e te mailamah a hoih kituh le uh maw. Deihsak ing. Ka cihnopna Pasian um Pasian deihna tawh kituh. Tua lamah hi le uh. Amau hong mawhsaksakte uh tungah bangci dia thukkik nopna lungsim nei lo de gentehna a tua huna a sem masa CNO-te, Sia Kam Kho Thangte khawng e maw. Ci ni. Tonzang CDF-te i khasiatna bang pen Sia Kam Kho Thang ci ni. Tate ZBCM-te khasiatna bang cia CNO le Sia Kam Kho Thang khawng hi maw. Ahi zongin ah ei le ei sungah bangzah tan khasia zongah hih zah takah i kikhen manin ah Pasian nasem mi bangzah om zo hiam maw? Tua lam na sim kha le uh a hoih ding e. Tua lam sim kha lo un ah amau khangual kong tuan na ding maw? Hih ka neu lai ang buai cih dan ka le maw. Ka gol ka cuk kik ning cih dan pian e. Ganhing vai e maw a pen. Ganhing vai maw. Ganhingte zong a neu lai lawi kon ko gam ko lawi tam e maw. A neu lai a delhdelh te ko mau a gol ciang a thum khong gol pian eite simin hawl mang lele maw. Tua dan lulu khat a mau ong gamtat uh cia i gam pen siat cih tak ang se maw kai ve. Tua pen cih nopna tun biakna lamah en ni ciang tua khuahal khawng ZRA le lam pana maw. A thuvai om a panpihpih a breakdown a khauh taktak pen ZBCM te i ci leng khial lo ding e maw. Zong Nakzang hal khawng, Bungmual hal khawng lakah zong amau a tam pen zong kham ai ding e maw. Bengcinna khawng hi zong a maw. Tua i maw kina hi pen amau Pasian um ung cia maw ko dot e maw. Tua le khat kong ai. Tua ina hi thu ah ka cih nopna Pasian a zahtak uh leh ngaihsutna khat a neih uh kul ding e. Tun zong ZRA le sunga makaite en uh, ZBCM mite i bucho khawng sep nai kha ding e. A nakpi ven leng maw. Tua zah dong ina ka cih nopna tun a kantai solda te zong pen ken thei lian e. Tua Bungmual khua kihal nading laipia ko kan Sauzang khuate sawlse uh e maw. A tua paupa pen Mualkawi kampau ina Mualkawi le ko pen Tedim Baptist Convention CMBC tawh a kizom pen Mualkawi le ko khuate cihcia se e. Cihcia bang cia thuaksa khat om le innsung bangkua dong tavai ah thusate kisawl hi ven maw. Tua dan khat a teng khau sa bilbil kai tua zong pen teti pia sa mahmah kai ve. A i pa gen pen maw. Ngaihthang gen pen e. Ngaihthang a cih khat ve. Tua i cia a ko pen a Mualkawi le amau zong khua kinai pen hong suak pah sawnsawn e. A thugen pen zong Mualkawi kampau ken Mualkawi pau kong thei mahmah e maw. Ka cihte khua khat in aw suak khat tek kinei e. Koi dan hi ang pau kawm sin lo, ngei sin lo. No tui diangsa nei lo maw cih dan pian e. Tui diangsa cih cia tui sosa cih dan e. Oh, tui, oh, so a cih pen diang. Diang cih, no tui diangsa nei lo maw cih dan khat e. A tua dan ton na kha le ei le a pau dan maw. Ka cih nopna a tom pak cih ni ei maw. No hong pai leu cin ko khuang pai let ding maw. Ci pai let ci ciang kantan ding ci dan e. Tua dan e. Tua dan kei pen pau cin ko hong uk pian in maw. A yang a thui gen te tua hong ba gen gen ni ciang ni ko i sua ding kul lo ban e maw. A tua dan ni na ia tei lang pau tom tom hong cin ngam khol lo e. A ci ca ei media khat ina di ma ci ci mawk lem lem lo ding cia maw. Tua dan ina ka ci ca ken a pau dan pan tel lo lele. A tua sawl ten zong ko te khong sawl se ci ca a ko biakna vai ah a ko pen bang ci dia lo bang i le a tang khawh ke tawh kibang e. Tua Tedim TBC maw, Tedim Baptist Convention ah om pen hih gun gal kual kici sem ko lam pen e. Ko le Mualkawite bekin kei om lai tun bel bang lam pata diam te ken hin maw. Malkual a ci ci. Malkual a i dan zen hang a. A ko ko ta gel lian e. A tua i cia tua thusawlte zong zong pen hihte kinisat sung ten cia bang le grab zong ni le maw. Da tama a nisat sung cih dan a na zong deuh sa bilbel ka hi. Tua dan ka cih nopna a biakna vai uh zong pen amau kiang a gel lo a ultungsak lua hi cih bel tel lian ka hi. Tua hi na bang bang ai zong a ZBCM ten zong amau inntuanna i hamphatna maw. Ngaihsun ding e, tate ZBA ten zong a inntuan khakna uh hamphatna maw. Ngaihsun ding e. A hehna bek uh ngaihsun sun. Ultung sak den lo ding e. Kik nopna lungsim khong, elbawl nopna lungsim khong nei. Tua ciang zong Nakzang khong hizah kial tum dihdih cih zong Zomite zong gawmnopna khat zong hi kha thei ding e. Hi ding e. Amau cih mah banga amau pen a ko lam pai le ung, a Tonzang lam lut dih leng. Leipi ka dong mah tua Meitei gun mawk pen tuk lai ko kan zawh ding lo e maw. A tua i cianga amau cih taka a khing a sa maw, i haksat i gen theih huna hong uh theih pen ding amau ai mawk e, amau khua hi mawk e maw. Tua i cia hih mun i tuahna in pen Zo ai zong Zomi ai zong na i ngaihsut kul mahmah hi. Gawm tuahna. Gawm tuahna e. Hih pen Pasian thana pawng sung hi ta e. Thana pawng sung. Tua in a bang ci dia. Kei bang hi thei le bel. Tua zah ta dang va thuk kik vanvan luat dingin zong ngaihsun keng ka cih teh. A zeta le te zong bel bei lam manawh mahmah e maw. Ka cih nopna tun PDF te kong hat kei mun tomtom ah hi to. Banah a zeta le te mi muanpipa omna kulhpi nipi daw khong tam ham mawk ei ciang maw. Siang gen leng i kona ken me nong nai nangawn lanbi zang tai mawk in maw. Koi a giak hiam koi a miam cih ding zai tai ciang maw. Amau me nong nai bekbek pen bang ci dia muang lua e. Tuate zong lam khat pan a CC makai teng zong a muan khat uh in tua muante i gam kitam hi mawk in maw. Dawimangpa gam kitam. Dawimangpa gam kiling gawp in maw. Tua in a hih thu ah pen ngaihsut huai mahmah hi maw. Ei a ding a upna lampang a la leng ken hoih sa hi. Upna lampang a la zaw ding e. Ei Khristian hi hang ei, Pasian a umte hi hang ei i cih theih ding tua lampang in ken deihsak ing. Tua i cih theih. Amau bel tua a halvai pen bangzah tan a nia zong Lai Siangtho nam ning ci le bel kei bel CDF lam a pang lian a nam geu ding kei ken maw. Tua bel ci ngam ing. Ka cih nopna a zera le ko gawp ci nai lo e. Thuman pen i gen nop le kician a gen lel leng a ci kai ve. Ko si zi a ya, ka hal mawk i ci suk lel lel sian sa bilbel kai ve. Ka cih nopna tuate ong kat manin ah Nakzang in zong mailam ah thupha tampi a san nading ahi zaw kha tam maw ci nuam kai. Thupha ahi. Amau haksatna gimna a tuak pen hong suak e maw. Cing mah hun a khuazang bup kang ci i gen ding i Zogam ah tua ei khan maw. Tua lawki hun hi lo. Khristian hun a ding a amau a masa pen hong suak ahi cian maw. Khristian hun a hi cia i gamtat lian pen mede. Kihoih huai het lo, mul kimuai mahmah maw. Itna nei lo taktak maw, tua le dena. Tua veve nang Pasian nang bia lo hel ding e. Tua i ve. Kei cih dan maw. Pasian min dai sak a cih si. Maw. Pasian in ka min zangkhai ngaihsut kim ci maw kai. Tua tawh kibang e maw. Tua i ciangah hih munah i kitapkhiatna tuiphum sung khawngah i paikhiat bilbialna teng pen a thei lo pawlpi dang cine a zalian a tam masa phadiak lakah RC Seven Day cih khawng e maw. AG khawng, EBC khawng bel na pai lel in maw. Tun RC te bang ken hoih ka sakna amau naingan hi khawng tua ci tam sep thei lo e. Tuate biakna sia khawng zong hoih lo mahmah ci ei kei le kiphiu lo e. Hi a tuiphum ciang khawng a dimusi pai in a, a me khawng mah bangmah kikhiak kei cia maw. A tua teng in a hong toktok ai cia i Zogam hong buai saksak e. Tua hong tokna tengah Pasian thu ngaihsun man. Pasian thu pen nusia kha zel e. En nusia kha zel ci ni e. Ngaihsun man lo i lo nusia kha zel ci e. Pasian taisan kha thei e. Tua teng hanga ei gam in gimna thuak e maw. Tua hi na hih thu ah pen bangbang ai zong hi na ZRA level tua banga a pai leh saltang lel inte. Saltang lel inte cih bel mu khol mahmah in. Pilna siamna bangzah tan i nei zongin maw. Holyfield in ka hanna pen Pasian khut sungah om hi a cihte pawl dan ah maw. Mike Tyson in a hanna pen ama thagum suang e maw. Tua zong khatvei a ngawng a kua ka muh Philippi Lai Siangtho a lian 14 koi kim teng khat mu ve maw, tua cian lian lo e, YouTube ah ka muh maw. Tua pen a kigenna zah khat in kohna khat om hi. Ken kei bel Lai Siangtho sim khawng hi khol keng in maw. Lai Siangtho tawh bel sim lo in Pasian zong zangkhai ngaihsun lo lele. Ci mah bang Moses pan Lai Siangtho ka sam hi, ka sim hi, zeda le hong thahat ding hi, Pasian thupha hong pia ding hi ci den lel den kei te Moses pau upna zong cing haksa peuhmah zeda le ten ngaklah ngel in te. Zeda le ten Moses pau upna nak ngaklah takin te ci e maw. Tua Moses pa i gen hong ci le, hong gen leng. Facebook a gen, Pasian in hong awi nawn lo, tua Nakzang pen Pasian in hong hal hi, no Pasian hong gum zo nawn lo ding, Pasian a lungduaina in cin nawn lo. A cih ken a nuai a lai tawh comment e maw, ken koi ci comment kei om ci leh. Tua hi leh, hi Moses pau i Pasian pen ZRA le suak ei ve, ama gen tawh kituak in. ZRA le ten hal maw. Gum zo nawn lo. Aman pen Pasian in hal hi, ci cia maw. A hal pen ZRA le te ve. Tua cia Moses pau Pasian pen ZRA le te hi ve. Tu mahmah zong ZRA le te. Kei si ngam kei in kan kuanpihte sawm si ve len ci leh kei bel. Tonzang CDF lamah panga Lai Siangtho nam ngam kei uh ding kei ken maw. Ka cih takpi e, hihte pawl i kitot ding zong hi kei in maw. Mi hong theih ding zong a zumhuai phial e. Hi ven, hi ven. A yang den ai cih dan a pasal vai a gen geu ngam ding te pawl hi zaw e maw. Si ti sia hi kei sa ka lutna mun hong dongsak, hong khaktan den. Hih pen Tonzang ka lakna ding uh a ko a ding a ka lampi hong khak pen bangci dan ka geipi uh hong block hi maw. Cih dan a gen vet bilbel leu bel ken sang phei e maw. Amah pen zuau tawh hua a ut bang a tasak ding hi lam a media te na zuau tawh zun toto a cih a ngian uh hin maw. Ai a ten na heipih thei lo e. Ai a ten na hai hei ai den ka cih tua e. A media ten hmuh thei lo hi ka cih tua e. A tua ai a pil tam zaw zel hi ven. A tua i mipi lam pan a pil tam zaw zel hi ven bang. Media hai lam tang tawh kipawl lo i ca thuak lo ngi ngei em. Tun a kibuaina te uh a mi thum ta bang dum ka na bui suk cih lia lua zen i Zogam ah a masa pen hi di ve maw. Maw khan mang ci bang za khong hi ma dia le kei bang. 80 bang pham mai ding ci maw kei maw. A takpi maw. Ci maw kei. Tua ciang zong kido laitaka kei bang taren ka ngah zal khat maw. Dan tawh do nau pen khauh pai luai cianga galmai kinawh kisuan zo lo hi ci maw kei. Tua hi na na pen amau hi khong hi tu di dia i ka ma bang piang ci khong thei lo piu ni ci a ka ci te. Ai a te mahmah ina amau bek kei hin cih dana kimuang lel lan nu e maw. Min bang thu thei bang cih cih khong thei lo e. Na cina cih nuam na ken thei lua in cih nai lo e. Tua hi na hih i gamvai i buai lia luana te a diakdiak a pen hih ciang i tunna pen en Pasian mitsuan kha lo e makai ten maw. Ka cih theih tua e. Sia Pau Khai ina ka thunget hong khel ding hi hong khawng ci e maw. Pasian in Zomi teng kilemsaksak dinga cikmah hun a CNA ten zo lo di ci mawkmawk e maw. Tua khawng kammal sang e maw. Ka thunget hong khel ding hi hong a cih pen bel Pasian muang nawn lo a man Pasian a zat a ut bang a pei nuam tawh kibang e maw. Pasian in ka deih bang pia hen a ci nuam ai ve. Ka deih bang a ci nuam ai ve. Ka thunget hong khel ding a cih cia ko Pasian in ko tungah na sem ding a cih. Na sem hi leh tua zah tan gal lel. Tua pen puai ci puai kong a lel luai nidang a te bel zong CC ten zong lel kha vial lei kha thei ding e maw. Mem but vat. Mem but vat ci kong hi thei ding e. Tua puai ci puai kong a gentehna boxing te a kitopna cuai tung lian a pen ZRA te pen tai niangniang bek ai cia nik na tengsak vua ei lama teng ka cih ziau lele maw damtaka. Nik teng uh e no eng tek om eng ka cih ziau lele maw. ZRA ten nik teng hen cih tua ta thu kom bon nei. Ong kikom mele damin a zui hialhial ni. Lungdam e.